Kafesteyken Noyan'a nasıl gideceğim beyim? Seni buradan kaçıracağız. Hazırlıklı ol. Bekle. Seni hapse atmaları işimize yaradı. Noyan'a biat etmeye gittiğinde daha inandırıcı olacaksın. Sadece benden değil, herkesten, her şeyden nefret eder. Hepsinin suçlusu benim. Böyle konuşma kızım. Hepimiz çok zor günler geçiriyoruz. Gökçe de öyle. Onları söylemek istememiştir eminim. Öyle değil ana. Biliyorum. Ben onun her şeyini elinden aldım. Umutlarını, yuva kurma hayalini. Bir bebesi bile olamayacak. Kızım, sen tasalanma. Ben onunla konuşurum. Tamam mı? Ana, Aytolun denen o yılan kardeşimi dişlerinin arasına aldı. Yavaş yavaş zehrini zerk ediyor. Ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Kurbanın olam ana. Kardeşimi o kadından koru. Tamam. Konuşacağım onunla. Sen merak etme. Tamam. Kayıların saldırıdan kalan mallarını topladım. Nasipse yarın bir tüccarla görüşeceğim. Ama aldığım havadislere göre pek buğday kalmamış. Hiç sanmam. Onlar işi yokuşa sürerek daha fazla kâr etme derdindeler. O zaman onları toprağa gömelim. Yavaş ol dayı oğlum. Ne yaptın? Her iş böyle asmayla kesmeyle olmaz. Tüccarlığı da iyi bellemek icap eder. Gündoğdu ağabeyin doğru söyler. Göçerler davar peşinde koşmaktan altının tadını almaz. İnşallah lokmalarımızı beğenmişsindir Gündoğdu Bey. Senin için kendi ellerimle hazırladım. Estağfurullah Aytolun Hatun. Hepsi birbirinden güzel olmuş. Ellerine sağlık. Moğol iç sürüsü gibi üzerimize gelir. Göçerlerde insan kalmadı. Şimdiki hatunlar erlerine çocuk vermeseler bile döşeklerini terk etmez oldular bey. Evvel böyle miydi? Bir hatun erine çocuk vermiyorsa gider kendi eliyle hatun bulurdu. Şimdiki erkekler de iyi sabırlı. Çocuksuz hatunu terk etmiyorlar.